cómo medir versos compuestos. En este vídeo vamos a aprender cómo medir versos compuestos. Lo primero que tenemos que tener en cuenta es qué son los versos compuestos, o mejor dicho, cuáles son. En el anterior vídeo recordamos que los versos se dividen en arte menor hasta 8 sílabas y versos de arte mayor de 9 en adelante. Nosotros vamos a estudiar hasta los versos de 14 sílabas o alejandrinos, pero sabed que hay versos de mayor número de sílabas. Los versos compuestos son aquellos de 12 sílabas en adelante. Los versos de 12, 13 y 14 sílabas son versos compuestos y se miden de manera diferente. Tenemos que tener en cuenta que los versos compuestos son versos considerablemente largos y al recitarlos o leerlos tenemos que hacer una pausa en mitad del verso. A esa pausa se le llama cesura y se marca en el análisis con doble raya. Y cada una de las mitades en las que hemos dividido el verso se les llama hemistiquios. Los versos compuestos están divididos en 2 hemistiquios por una cesura o pausa. Vamos a ver cómo se miden los versos compuestos. Vamos a hacer como ejemplo estos versos de Salvador Rueda. Lo primero que tenemos que hacer es localizar esa cesura, donde nos paramos en mitad del verso. Normalmente, solo con leerlo ya nos damos cuenta. Sus curvados dedos al mover ligeras. Nos hemos parado después de dedos, así que marcamos la cesura con doble raya. Y a continuación medimos el primero de sus hemistiquios. Sus curvados de 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y escribimos el número de sílabas del primer hemistiquio. Después medimos el segundo hemistiquio. Al mover ligeras. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Y además, ligeras es una palabra llana, por lo tanto no tenemos ni que sumar ni que restar ninguna sílaba al final del verso. Y hacemos la suma. 6 más 6, 12 sílabas. Vamos con el segundo verso. Como leves armas de traidores filos. La mitad del verso coincide después de la palabra armas, que es donde nos hemos parado. Marcamos la cesura con doble raya y medimos el primer hemistiquio. Como leves armas, 6 sílabas. Después medimos el segundo hemistiquio. De traidores filos. También tiene 6 sílabas. Y además, filos es llana, por lo tanto no hay que sumar ni restar ninguna sílaba. Total, 12 sílabas. Tejen las arañas cual las hilanderas. Nos hemos parado después de arañas. Medimos el primer hemistiquio, tejen las arañas, 6 sílabas, y después el segundo hemistiquio, cual las hilanderas, 6 sílabas. Hilanderas también es llana, por lo tanto no tenemos ni que sumar ni que restar ninguna sílaba. Sus hamacas tenues de irisados hilos. Paramos después de tenues y marcamos la cesura, siempre con doble raya, recordad. Y medimos el primer hemistiquio. Sus hamacas tenues, 6 sílabas. Y el segundo hemistiquio, de irisados hilos, 6 sílabas. Hilos es llana, por lo tanto no tenemos ni que sumar ni que restar nada. Y esta es la manera de medir los versos compuestos. En cuanto a la rima, no hay ninguna novedad, se sigue midiendo igual, se sigue observando la rima de la misma manera. Aquí vemos que ligeras e hilanderas terminan igual, por lo tanto le ponemos la letra A mayúscula porque son versos de arte mayor. Y filos e hilos terminan en hilos, por lo tanto le ponemos la letra B. Son versos dodecasílabos con rima consonante. Bueno, nos queda una última cuestión muy importante. La norma de la acentuación al final del verso, es decir, sumar una sílaba si el verso termina en aguda o monosílaba, o restar una si termina en esdrújula, también se aplica al final del primer hemistiquio. Es muy importante, ¿vale? Vamos a verlo en estos versos de Rubén Darío. Y bajo un boscaje del amor palestra, me he adelantado, hemos hecho la cesura después de boscaje, ¿vale? Marcamos la cesura con doble raya y empezamos a medir el primer hemistiquio. Y bajo un boscaje tiene 6 sílabas. Boscaje es llana, por lo tanto no hay que sumar ni restar ninguna sílaba a este hemistiquio. Vamos con el segundo hemistiquio. Del amor palestra, 6 sílabas, y palestra también es llana, por lo tanto
se queda tal cual, 6 más 6, 12 sílabas. Pero veamos el segundo verso. Sobre el rico zócalo al modo de Jonia. La cesura la hemos hecho después de zócalo. La marcamos con doble raya y medimos el primer hemistiquio. Sobre el rico zócalo. Tiene 7 sílabas. Pero zócalo es esdrújula, por lo tanto tenemos que restar una sílaba. Y lo tenemos que indicar así. Para que se entienda que eso pertenece al primer hemistiquio, lo mejor es ponerlo entre paréntesis. El primer hemistiquio tiene 7 sílabas menos una por terminar en esdrújula. Y a continuación medimos el segundo hemistiquio. Al modo de Jonia tiene 6 sílabas. 7 menos 1 del primer hemistiquio más 6 del segundo hemistiquio hace un verso de 12 sílabas. ¿Vale? Recordad, como zócalo es esdrújula, hay que quitar una sílaba y marcarlo en el cómputo silábico, ¿de acuerdo? Se indica 7 menos 1. Bueno, los otros dos versos no dan ninguna complicación, así que lo voy a poner directamente, ¿vale? Con un candelabro prendido en la diestra, volaba el mercurio de Juan de Bolonia. Los dos versos tienen hemistiquios iguales, de 6 más 6, terminados en llanas. Vamos con la rima. Palestra y diestra terminan igual, por lo tanto le indicamos, ¿verdad? La rima a, palestra, diestra. Y Jonia y Bolonia terminan en onia, desde la vocal tónica, recordad, ¿eh? Le asignamos la letra B. Se trata también de un verso, de una estrofa de versos dodecasílabos con rima consonante, porque se repiten todos los sonidos, vocales y consonantes, desde la vocal acentuada. Y así es como se miden los versos compuestos.